Oke, ah, jadi soal soal listening itu totalnya ada 40 ya teman-teman ya. Ada 40 soal yang terbagi dalam 4 part ya. Dan durasinya itu kurang lebih 30 menit gitu ya. Kurang lebih 30 menit. Jadi di sini ketahanannya kita ketika mendengarkan sebaiknya sampai 30 menit. Kalau reading kan 1 jam ya, 1 jam pas karena ada timernya. Tapi kalau listening itu kurang lebih 30 menit karena tergantung eh, durasi dari recordingnya itu sendiri. Gitu. Di part satu, teman-teman ya, di sini topiknya tentang everyday social context. Kemudian di part 2 itu juga sama, everyday social context, tapi berbeda dengan part 3. Part 3 ini agak serius ya, berkait dengan educational or training context atau akademik gitu ya. Kalau yang diambil adalah akademik ya. Kemudian sama di part 3 juga temanya tentang akademik gitu. Jadi part 2 dan part 1 dan 2 itu topiknya sama. Kemudian part 3 dan part 4 itu topiknya juga sama. Oke. Itu yang pertama. Yang ke yang kedua perbedaannya antara part ini ya, kalau part 1 itu conversation. Kita cek ya, conversation. Oke, part 1 conversation. Part 3 is also conversation. Tapi kalau part 2 itu monolog dan part 4 juga monolog. Jadi kalau ganjil ya, kalau ganjil itu conversation, kalau genap itu monolog. Oke. Jadi yang beda itu tipe apa ini? Tipe tipe ini ya, penyampaiannya ya, apakah monolog atau dialog. Kemudian apakah topiknya itu tentang keseharian atau topik tentang academic konteks gitu. Oke. Sampai sini apakah ada pertanyaan teman-teman? Silakan disampaikan dulu jika ada pertanyaan. Belum ada. Oke, siap. Lanjut ya. Nah, ini before listening ya. Before listening. Apa yang dilakukan sebelum listening? Yang pertama, cek the instructions. Oke. Karena sebagian besar ya, teman-teman ya, bukan semua, tapi sebagian besar soal listening itu completion. Jadi harus dibaca instruksinya. Pastikan apa yang kita tulis itu sesuai dengan instruksinya. Kemudian read the form number 2. Read the form. Ini formnya. Kita baca formnya. Ini formnya soal ini ya. Ada titik-titik, ada blank space itu. Ini namanya form questionnya. Kita baca dulu. Nanti kan ada preparation time ya yang diberikan ya. Nah itu dimanfaatkan untuk membaca formnya ini. Kemudian look at the gaps and predict the answers. Predict gaps. Gaps itu ya yang ini. Titik-titik ini namanya gaps atau blank space ya. Kemudian diprediksikan. Predict the answer. Kemudian, while listening, use the headings and information provided to get you to understand the listening. Heading. Heading itu ini teman-teman ya. Ini heading ya. Tiny engineers. Ini heading. Junior engineers. Ini heading. Kemudian cost. Ini heading. Ini held on. Location. Ini namanya heading. Nah, tujuannya apa? Kita eh, tahu mengetahui tentang heading. Misalkan nih nomor 3 udah tersampaikan ya teman-teman ya jawabannya. Berarti kita harus siap-siap nomor 4 gitu. Biar nggak tertinggal. Jadi tujuan utama kita tahu heading itu biar nanti kalau sudah berpindah topik yang, bukan topik ya, berpindah pembahasan dan mengerjakan soal berikutnya, menjawab soal berikutnya, kita itu sudah siap gitu ya, udah tahu oh ini sudah waktunya pindah nih soal sebelumnya gitu. Oke, dan itulah tujuannya untuk apa ini mengetahui heading yang ada.
Kemudian write your answer carefully. Tulis ulang jawabannya dengan hati-hati. Ya, carefully. Misalkan nih ya, carefully. Ini kan L-nya double ya. Tapi kita tulis L-nya satu, jawabannya salah. Gitu. Oke, nggak boleh mengurangi kata, tidak boleh menambah kata. Ya, menambah-nambah huruf dalam kata maksud saya ya. Oke. Nah, coba sekarang kita lakukan prediksi dulu ya teman-teman. Memahami ini dulu aja ya, memahami instruksi ya. Di sini disampaikan one word and or a number ya. One word. Kalau word ya word, number ya number teman-teman. Kalau nggak ada instruksi number, berarti jangan pakai number ya. Pakai word. One word contohnya gini ya. Car. Nah ini one word. Oke. Nah maksudnya one word and or a number itu gimana sih? Kalau one word and or a number itu ada tiga model jawaban yang mungkin ya. Satu hanya word saja. Nomor dua, itu kan nomor dua kan n, a number berarti ya. Misalkan kalau ini uh, two, uh, two books, misalkan ya, two books. Nah ini adalah word and number ya, two books. Kemudian kemungkinan yang ketiga itu hanya number saja, misalkan 360. Nah ini kan number ya, jadi hanya number saja. Ada tiga kemungkinan teman-teman. Oh, one word and or a number atau sebuah number. Biasanya juga ada yang two words. Two word berarti jumlah wordnya dua. Ya, kalau misalnya kombinasi ya dua kombinasinya misalkan gitu ya. Maksimal tiga sih ya. Three word and or a number. Kayak gitu. Car, tukar. Nah, tukarnya Kak, do-nya itu kan pakai dua huruf ya Kak. Word, sorry, word. Kata, nggak boleh. Harusnya duanya dua angka. Karena hanya a word. Oke, hanya a word. Maka cukup satu kata saja. Gitu ya. Oke. Clear teman-teman? Ada pertanyaan? Sir, izin nanya. Kalau Silakan. yang misalnya contohnya tuh two books kan dua, dua Ya, sama word kan. Berarti tuh kalau misalnya ditulis apa duanya diganti TWO itu udah pasti salah jawabannya. betul, salah. Oke. Karena perintahnya di sini adalah satu kata Kak ya, one word. Hmm. Gitu Ya ya. ya Word ya word, number ya number gitu. ya. Makanya harus benar-benar dibaca dulu sebelum instruksinya dibaca dulu sebelum mengerjakan. Gitu ya. Hmm. Ya. Oke, thank you, sir. Oke. Untuk huruf besar, huruf kecil, Kak. Oke. Bagus pertanyaannya. Untuk huruf besar eh oke, untuk huruf besar sama kecil itu tidak ada pengaruh ya. Jadi diperbolehkan. Misalkan nih nama orang. Nah, kita menuliskannya huruf kecil semua, itu nggak jadi masalah. Bisa dicek di official YouTube-nya IELTS ya. Di situ ada aturan-aturan regulasi pengisian ya dan pengerjaan. Itu ada apa ini? Ada aturan lower sama uppercase. Jadi nggak ada apa ini peraturan harus sesuai huruf besar sama kecilnya. Gak masalah itu. Karena ada yang nulis semuanya huruf besar semua, huruf kapital semua. Ya nggak apa-apa, gitu. Oke. Nah, yang jadi masalah adalah kalau ada huruf yang kurang atau ada huruf yang ditambahkan. Misalkan nih ya, mestinya two books, tapi kurang hanya two book, salah. One book, tapi ditambahkan s one books. Nah, juga salah, salah kan? Seharusnya one book, kayak gitu ya. Jadi fokusnya adalah spellingnya ya. Spelling itu berarti jumlah jumlah apa ini hurufnya harus tepat dan hurufnya juga harus tepat. Gitu ya, Kak. Oke, ada lagi pertanyaan? Nah, teman-teman tipsnya gini, tipsnya ya. Tipsnya yang pertama nih, nggak boleh overthinking ketika mengerjakan tes itu. Nggak boleh. Ya, kenapa? Kalau misalkan pikiran kita sudah apa ini
sudah sumpek ya atau bingung duluan lah ya, bingung duluan sebelum tes, itu mempengaruhi hasil. Jadi be relax saja. Biar apa? Biar kita bisa memperoleh poinnya itu dengan jelas. Kita bisa mendapatkan poinnya dengan jelas. Tapi kalau misalkan kita sudah bingung duluan, kita sudah our anxiety itu lumayan besar. Nah, itu mempengaruhi teman-teman. Nama kota awalnya huruf kecil salah. Ini website resminya atau yang mana, Kak? Oh, ini tak on IELTS online test. Iya, betul. Oh, itu mungkin settingannya sana ya, kayak settingan uh, IELTS online testnya yang apa ini ya, yang salah ya, Kak. Karena laporan teman-teman sih bilang ada beberapa juga kesalahan di IELTS online test ya. Karena memang bukan dibuat oleh IELTS ya, Kak. Oke, dan nanti bisa dicek kok. Bisa dicek aturannya aturannya di YouTube ya, YouTube-nya official IELTS ya. Bisa dicek. Nanti kalau misalkan ada perubahan di apa di YouTube-nya bisa disampaikan ke saya juga. Tapi sejauh ini saya pantau masih regulasinya masih sama, Kak. Regulasinya masih seperti itu. Ya, oke. Kemudian tadi sampai mana ya? Hmm, oke. Saya lupa. Ya udah, ini aja prediksi ya. Kita ke prediction. Oh, tadi ke ini ya. Ke apa itu? Harus relax ya, harus santai. Kalau nggak santai, teman-teman ya, itu hasilnya berbeda. Atau gini aja buktikan. Kita ngerjakan di IELTS online test, kondisinya itu buru-buru atau ada yang dipikirkan. Dan bandingkan jika kondisinya pagi hari bangun tidur nggak ada apa yang dilakukan ya memang tujuannya pagi-pagi itu untuk tes atau sudah mengalokasikan waktu untuk tes. Jadi HP-nya dijauhkan dan bisa fokus. Itu nilainya lebih baik. Ya, pasti nilainya itu nilai yang maksimal. Tapi kalau misalkan banyak suara, banyak gangguan gitu ya, distraksinya banyak, itu balik lagi case-nya teman-teman. Gitu. Oke. Kemudian yang kedua, ketika kita ngomong ya, itu kan kita memberikan intonasi pada huruf ya, maaf, pada kata yang kita jadikan kata kunci gitu kan. Kata kunci itu disampaikan dengan suara atau dengan penekanan yang jelas, atau mungkin dipelankan ketika ngomong. Nah, itu ya. Oke, jadi jawaban-jawaban yang ada di nomor 1, 2, 3, 4, 5, 6 dan seterusnya itu tidak ada yang kumur-kumur. Semuanya dibaca jelas, teman-teman. Dibaca jelas. Beneran, dibaca jelas. Jadi nggak ada jawaban yang dibaca sangat cepat. Nggak ada. Atau yang digabung-gabung nggak ada. Semuanya dibaca dengan jelas. Gitu, diberi penekanan. Itulah poin pembicaraannya. Itu ya. Oke. Nah, sekarang kita coba nih ya. Oh ya, satu lagi, satu lagi. Kalau misalkan nih ya, contoh nih, kita mengerjakan berempat. Nah, ternyata jawabannya ketinggalan. Lebih baik diikhlaskan, teman-teman ya. Move on, persiapan nomor 5. Daripada kita fokus nomor 4 terus, kita fokus di soal yang kita nggak tahu jawabannya dan mengorbankan nomor-nomor setelahnya. Jadi lebih baik dikorbankan satu biar tidak mengorbankan soal berikutnya. Kenapa? Misalkan nih empat kita belum dapat jawabannya, kita korbankan ya. Nomor empatnya kita apa ini? eh, kita kita mikir nomor empat terus itu nggak bisa move on. Lima jadi korban, lima jadi korban, enam nanti terpengaruh, tujuh terpengaruh gitu. Jadi lebih baik mengikhlaskan satu, yang lain tetap benar gitu ya. Nah, nanti karena yang menjadi jawaban itu adalah kata-kata yang disampaikan dengan jelas. Coba diingat-ingat. Tadi kata-kata yang jelas tadi apa ya? Nah, nanti di akhir coba diisikan di situ. Atau tuliskan dulu di kertasnya kan dikasih dan di kertas. Tuliskan di situ. Kira-kira jawabannya apa yang nanti diisi.
gitu. Oke, ada pertanyaan? Coba cek ada chat ini. Mau tanya. Oke, sebentar Kak ya. Ini Kak Aryansa. Bagaimana ketika kehilangan momen? Ini juga saya jawab Kak ya. Kalau kehilangan momen, sebaiknya move ke berikutnya. Eh, Kehilangan momen pun itu kalau misalkan nggak ngerti ya, ini bahasa apa sih ya? Nah itu karena tidak membaca headingnya dulu Kak. Tentu heading ini dibaca jelas kok. Junior engineers, tiny engineers, activities. Ini pasti dibaca dengan jelas. Gitu ya. Nah, kalau misalkan nih kecepatan membacanya cepat, readingnya bagus, berpengaruh ke listening. Ketika membaca apa ini forming di sini, itu lebih cepat juga teman-teman. Ada pengaruhnya nanti. Gitu. Nah, kalau membaca form yang lebih cepat, kita bisa meng-highlight banyak kata penting di sini. Misalkan would. Oh, ini kalau disebutin would, berarti eh, apa ini menjawab nomor 5 dan persiapan nomor 6. Kalau ngomongin robot, ini kan nggak ada sinonimnya kan robot kan ya. Ngomongin robot, berarti ini berkaitan nomor 7. Dan seterusnya, dan setelahnya akan membahas nomor 8. Nomor 8 tentu setelah membahas uang ini ya, biayanya ini, cost-nya ini. Kalau udah bahas cost berarti persiapan nomor 8. Ngomongin location berarti siap-siap nomor 9. Nah, itulah pentingnya membaca heading dan juga eh, apa ini memperhatikan kata kunci yang ada di situ gitu ya Kak ya. Oke, clear ya. Oke, tadi siapa yang tanya? Silakan. Silakan Kak. Aku share. Silakan Kak. Ah, tadi kan Sir mention kalau kita bisa tulisnya lagi memperkirakan jawaban gitu buat di kita ditulis di kertas gitu nanti emang boleh Sir kalau pas ujian gitu. Oke, nanti pas ujian itu disediakan kertas Kak. Jadi nggak boleh kita waktu masuk itu nggak boleh apa bawa apa-apa kecuali KTP ya, identity. Bahkan jam itu nggak boleh karena jam disediakan di situ. Ada jam dinding maksud saya ya, udah disediakan gitu. Jadi masuk itu benar-benar steril. Bahkan kalau misalkan kita membawa air minum ya, kemasan itu ya, itu harus dilepas labelnya. Kemudian kalau misalkan kita flu ya, kita membawa apa ini disarankan membawa eh, apa ya sapu tangan itu ya. Dan itu harus dicek dulu apakah ada tulisannya catatan atau tidak gitu. Jadi benar-benar strict banget ketika memasuki tempat tes Kak. Jadi nanti disediakan kertas entah itu pulpen atau pensil ada nanti Kak. Oke, Sir. Oh, sama satu lagi Sir agak out of topic. Ah, Kalau misalnya nanti tuh urutan tesnya tuh kayak gimana ya Sir? Apakah reading dulu, oke. listening Nah, gitu? yang berbeda itu speaking ya. Kadang itu speaking lebih awal, kadang speaking itu pada hari H, kadang speaking itu duluan, kadang speaking itu di akhir setelah tes yang ketiga. Gitu. Ada dua bagian, Kak. Yang pertama masuk ruangan di tempat apa ini ruangan yang banyak komputernya, itu diawali listening dulu ya. Listening, kemudian reading, kemudian writing terakhir. Itu satu tempat karena pakai komputer semuanya. Setelah selesai, terakhir writing keluar. Nunggu panggilan satu persatu untuk masuk speaking. Ya, pada umumnya seperti itu ya. Kebanyakan speaking dilaksanakan setelah three skills itu. Tapi kadang juga mungkin karena demand-nya banyak ya, kadang speakingnya duluan atau speakingnya di hari kemudian, besoknya gitu ya. Tapi normalnya speaking setelah eh, tes writing selesai ya, kita antri untuk dipanggil satu persatu untuk apa ini ujian speaking. Kemungkinan juga akan ada dua dua ruangan atau tiga ruangan ya dengan dengan tiga tiga sorry satu examiner per ruangan jadi langsung barengan gitu loh ya ruangan B C nanti kita dipanggil secara eh, apa ini random di ruangan mana gitu kan.
Jadi listening dulu ya, jangan sampai telat. Kalau telat ya eh, nggak ada pemutaran ulang biasanya, atau bahkan nggak boleh masuk kalau telat. Jadi nggak boleh telat. Oke, ada lagi pertanyaan? Kasih. Oke, ya kita coba ya teman-teman ya. Sekarang kita lakukan predicting dulu sebelum saya putar audionya. Ini kan children's engineer workshop, tiny engineers age 4 to 5 activities create a cover for apa? Cover untuk apa? Ini N kan ya. N berarti plus kata benda yang apa teman-teman? N, the kan plus kata benda kan. Tapi kata benda yang kayak apa ya N itu? Ini clue ya. Yang aktif. Yang Yang aktif kalau nggak salah, Sir. kata benda yang diawali dengan suara vokal A, I, U, E, O. Ya, misalkan nih, umbrella, umbrella, gitu ya. Kemudian an apple. Nah, dia awali suara vokal atau an hour. Nah, H ya. H, tulisnya H tetapi bacanya hour ya. Suaranya an hour gitu ya. Jadi nanti ketika mendengarkan audionya, kita udah siap-siap create a cover untuk sesuatu yang diawali dengan suara vokal, vowel sound gitu. Kan lebih lebih ini kan ya, lebih spesifik kan mencarinya akhirnya, nggak terlalu generik atau terlalu general. Kalau general itu susah teman-teman dapatnya. Ini kita kan tinggal fokus mencari jawaban, bukan fokus untuk mendengarkan detail setiap apa yang disampaikan. Tapi fokus kita adalah fokus eh, mencari jawaban. Create a cover for an apa? So they can drop it. Nah, they can drop it from a height. It-nya kan kembali ke sini. Karena singular kan ya. An kan, maka pakai it memang, bener ya? Cover for an, so they can drop it from a height without breaking it. Tanpa breaking it. Nah ini it-nya kan juga kembali ke sini. Kemudian berikutnya, take part in competition to build the tallest what? Oke, the tallest apa nih? Sini tentu pakai kata benda ya teman-teman ya. Karena kan ini non kan ya. The kan, berarti kan non ya. Oke, make a berarti apa nih? Kata benda kan yang diawali suara konsonan. A book, a car misalkan. Ya, a house, suara konsonan. Ya, clear. Jadi kayak gini cara memprediksikannya teman-teman. Berikutnya, junior engineer. Build model cars. This is non. Trucks, this is non. Tentu setelahnya non. Ini prinsip kesetaraan ya. Ada N. Kalau sebelumnya ini non, berarti setelah N, noun juga. Kalau misalkan nih, ini verb. Ya, verb satu ya, case-nya. Eh, verb satu, koma, ya. And ini sama, harusnya verb satu. Kalau misalnya ini verb 2 ya verb 2 semuanya harus setara. Kalau adjektif, ya adjektif semuanya. Ya, ada N ini, teman-teman ya, ciri-ciri kesetaraan. Clear? Build model ini and learn how to program them so they can move. Lanjut nomor 5. Take part in competition to build the longest what? Longest apa? Mungkin nanti sinonimnya. Ya, longest ini ya. Atau tallest ini juga mungkin menggunakan sinonimnya tadi. Tallest ini. Kemudian create a short. Nah, short apa? Ini coba sama yang non ya. Karena kan ya. Maka nonnya nggak boleh pakai S. Short apa? Sekarang nomor 7 silakan. 7 kira-kira apa teman-teman ya? Blank space-nya di siapa nih? Tadi udah saya sampaikan. Kira-kira nomor 7 itu diisi apa tuh?
Kata berupa kata apa? Verb, betul. Ya. Ini kan verb 1 ya, build ya pakai D. Verb 1. Kalau pakai T baru verb 2 atau verb 3. Berarti ini juga verb 1. Program. Program ini berarti juga verb 1. Karena program kan bisa jadi verb 1 atau kata benda gitu kan ya. Nah, karena di sini sudah diawali build. Ini verb 1, maka verb 1, verb 1. Clear? Kemudian nomor 8. 8, cost-nya dibahas, kemudian held on. Dilaksanakan pada. Nah, kalau on itu biasanya diikuti oleh tanggal lahir lengkap ya. Tanggal, bulan, tahun. Atau sama hari ya. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, dan seterusnya. Nah, karena kalau kita lihat di sini adalah jam, kemungkinan di sini adalah hari. Ya, lagian juga eh, ini hanya satu kata kan ya. Dan satu number kan, or a number. Numbernya cuma satu. Nah, kemungkinan ini adalah D. Location, building 10A, Industrial Estate, Grassford. Apa kira-kira nih? Yang berkaitan dengan ini. Ini kan clue-nya kan, teman-teman? Plenty of. Nah, masih ingat of, preposisi. Preposisi plus apa? Materi kemarin. Preposisi plus apa? Teman-teman, preposisi plus. Halo, masih ingat kata benda, betul. Ya, preposisi plus kata benda. Is available. Apa yang available? Plenty of. Di location ya, mas location ya. Apa yang available? Dan teman-teman, ini posisi jawabannya urut ya, berurutan. Yang disampaikan pertama berarti ya nomor pertama. Nanti setelah itu selesai, pembahasan nomor kedua, nomor ketiga, dan terakhir nomor 10. Itu. Jadi posisi jawabannya itu urut dalam conversation. Kemudian di part 1, 2, 3 ini nanti listeningnya dibagi dua bagian ya. Ini dibagi dua bagian. Part 3 juga dibagi dua bagian. Kalau part 4 ini satu bagian saja langsung nomor 31 sampai 40. Kalau part 1 ini nggak tahu nanti berapa sampai berapa dulu. Makanya harus didengarkan di awal apa ini part 1 subnya, sub pertamanya ya atau recording pertamanya itu dari nomor berapa sampai nomor berapa. Jadi didengarkan ya di awal ya teman-teman ya, jangan sampai ketinggalan yang itu ya. Oke, kita mulai ya. Nanti jawabannya sampaikan di kolom chat ya teman-teman ya. Coba saya cek share stereo. Oke, kita mulai ya. Nanti jawabannya sampaikan di kolom chat. Dan ini nanti akan ada waktu tunggunya juga ya. IELTS, there will be test. You will be given 10 minutes to transfer your answers to the answer sheet. Part 1. You will hear a man phoning to find out about some children's engineering workshops. First, you have some time to look at questions 1 to 3. Now listen carefully and answer questions 1 to 3. Hello, Children's Engineering Workshops. Oh, hello. I wanted some information about the workshops in the school holidays. Sure. I have 2 daughters who are interested. The younger one's Lydia. She's 4. Do you take children as young as that? Yes, our tiny engineers workshop is for 4 to 5-year-olds. What sorts of activities do they do? All sorts. For example, they work together to design a special cover that goes round an egg, so that when it's inside, they can drop it from a height and it doesn't break. Well,
Sometimes it does break, but that's part of the fun. Right. And Lydia loves building things. Is there any opportunity for her to do that? Well, they have a competition to see who can make the highest tower. You'd be amazed how high they can go. Right. But they're learning all the time as well as having fun. For example, one thing they do is to design and build a car that's attached to a balloon, and the force of the air in that actually powers the car and makes it move along. They go really fast too. Okay, well, all this sounds perfect. Before you hear the rest of the conversation, you have some time to look at questions 4 to 10. Now listen and answer questions 4 to 10. Now, Carly, that's my older daughter, has just had her 7th birthday. So presumably she'd be in a different group. Yes, she'd be in the junior engineers. That's for children from 6 to 8. And do they do the same sorts of activities? Some are the same, but a bit more advanced. So they work out how to build model vehicles, things like cars and trucks, but also how to construct animals using the same sorts of material and technique. And then they learn how they can program them and make them move. So they learn a bit of coding. They do. They pick it up really quickly. We're there to help if they need it, but they learn from one another too. Right. And do they have competitions too? Yes. With the junior engineers, it's to use recycled materials like card and wood to build a bridge. And the longest one gets a prize. That sounds fun. I wouldn't mind doing that myself. Then they have something a bit different, which is to think up an idea for a 5-minute movie and then film it using special animation software. You'd be amazed what they come up with. And of course, that's something they can put on their phone and take home to show all their friends. Exactly. And then they also build a robot in the shape of a human, and they decorate it and program it so that it can move its arms and legs. Perfect. So is it the same price as the tiny engineers? It's just a bit more, £50 for the 5 weeks. And are the classes on a Monday too? There used to be, but we found it didn't give our staff enough time to clear up after the first workshop, so we moved them to Wednesdays. The classes are held in the morning from 10 to 11. Okay. That's better for me, actually. And what about the location? Where exactly are the workshops held? They're in Building 10A. There's a big sign on the door. You can't miss it. And that's in Fradston Industrial Estate. Sorry. Fradston. That's Fradston. And that's in Grassford, isn't it? Yes, up past the station. And will I have any parking problems there? No, there's always plenty available. So, would you like to enroll Lydia and Carly now? Okay. So, can I have your full name? That is the end of part 1. You now have half a minute to check your answers to part 1. Oke, teman-teman, kesempatan pertama ini silakan sampaikan jawabannya di kolom chat ya. Kalau misalkan kosong, nggak apa-apa dikosongin aja. Atau kalau mau mengisikan, silakan tulisnya aja di situ. Tidak yakin gitu, nggak apa-apa.
Oke, ya emang ada yang menggunakan S. Kalau misalkan nomor 6 itu ya, nomor 6 itu eh, jelas nggak perlu S ya. Nomor 1, nomor 3, nomor 6, karena di situ ada E ya, ada E, maka tidak perlu S. Tapi ada beberapa itu yang perlu S gitu. Oke. Silakan semuanya menyampaikan jawaban dulu ya. Saya tunggu nanti saya putarkan ulang lagi, tapi tanpa preparation time, langsung recordingnya. Silakan saya tunggu ya teman-teman ya. Ya udah, saya ulangi lagi ya teman-teman ya. Nanti silakan direvisi dulu. Perhatikan yang S sama tidak ada S-nya. Oke, tadi kan udah saya sampaikan ya bahwa nomor 1, nomor 2, nomor 6 itu pasti nggak ada S. Kenapa? Karena ada E. E berarti kan singular. S itu plural ya. Oke, saya ulang lagi ya teman-teman ya. Sir, sorry izin nanya. Ini boleh direvisi kah atau gimana? Boleh Boleh direvisi. ya? Boleh. Oke. Ya, Sip, oke. thank you. You will hear a man phoning to find out about some children's engineering workshops. First, you have some time to look at questions 1 to 3. And answer questions 1 to 3. Hello, Children's Engineering Workshops. Oh, hello. I wanted some information about the workshops in the school holidays. Sure. I have 2 daughters who are interested. The younger one's Lydia. She's 4. Do you take children as young as that? Yes, our tiny engineers workshop is for 4 to 5-year-olds. What sorts of activities do they do? All sorts. For example, they work together to design a special cover that goes round an egg, so that when it's inside, they can drop it from a height and it doesn't break. Well, sometimes it does break, but that's part of the fun. Right. And Lydia loves building things. Is there any opportunity for her to do that? Well, they have a competition to see who can make the highest tower. You'd be amazed how high they can go. Right. But they're learning all the time as well as having fun. For example, one thing they do is to design and build a car that's attached to a balloon, and the force of the air in that actually powers the car and makes it move along. They go really fast too. Okay, well, all this sounds perfect. Before you hear the rest of the conversation, you have some time to look at questions 4 to 10. Holly, that's my older daughter, has just had her 7th birthday. So presumably she'd be in a different group. Yes, she'd be in the junior engineers. That's for children from 6 to 8. And do they do the same sorts of activities? Some are the same, but a bit more advanced. So they work out how to build model vehicles, things like cars and trucks, but also how to construct animals using the same sorts of material and technique. And then they learn how they can program them and make them move. So they learn a bit of coding. They do. They pick it up really quickly. We're there to help if they need it.
But they learn from one another too. Right. And do they have competitions too? Yes, with the junior engineers, it's to use recycled materials like card and wood to build a bridge. And the longest one gets a prize. That sounds fun. I wouldn't mind doing that myself. Then they have something a bit different, which is to think up an idea for a 5-minute movie and then film it using special animation software. You'd be amazed what they come up with. And of course, that's something they can put on their phone and take home to show all their friends. Exactly. And then they also build a robot in the shape of a human, and they decorate it and program it so that it can move its arms and legs. Perfect. So, is it the same price as the tiny engineers? It's just a bit more, £50 for the 5 weeks. And are the classes on a Monday too? They used to be, but we found it didn't give our staff enough time to clear up after the first workshop, so we moved them to Wednesdays. The classes are held in the morning from 10 to 11. Okay. That's better for me, actually. And what about the location? Where exactly are the workshops held? They're in Building 10A. There's a big sign on the door. You can't miss it. And that's in Fradston Industrial Estate. Sorry. Fradston. That's Fradston. And that's in Grassford, isn't it? Yes, up past the station. And will I have any parking problems there? No, there's always plenty available. So, would you like to enroll Lydia and Carly now? Okay. So, can I have your full name and... That is the end of part 1. You now have half a minute to check your answers to part 1. Oke, silakan. Oke, kita cek ya. Jadi di sini kita cek nomor 8, teman-teman. Nomor 8, dengarkan lagi ya 8 ya. Langsung ke nomor 8 aja ini. That's better for me, actually. And what about the location? Where exactly are the workshops held? But we found it didn't give our staff enough time to clear up after the first workshop, so we moved them to Wednesdays. The class... Wednesdays, ya. Wednesdays. Jadi ada S-nya. Wednesdays, on Wednesdays, itu punya arti yang sama dengan every Wednesday. Kalau pakai every, maka nggak pakai S. Ya, every ya. Every itu tanpa S. Setiap Rabu, every Wednesday, tanpa S. Tapi kalau kita pakai on, on Wednesdays, itu artinya sama dengan every Wednesday. Gitu. Oke? Betul, ada S-nya. IELTS Dan ini jawabannya ya, teman-teman ya. Nah, nomor 6 kenapa kok double? Tadi itu kan
memang ada kata movie ya, make short movie. Kemudian and film it. Nah, berhubung di situ ada kata film it, memang itu kata kerja, tapi kemungkinan itu juga kata benda. Ya, film kan juga kata benda gitu kan. Dan itu sama. Maka jawabannya dikasih keringanan ya. Ada dua jawaban. Kalau nggak movie ya film. Sama-sama benarnya. Gitu. Nah, yang bagus tadi saya cek ya, itu decorate-nya pakai verb satu ya. Karena emang decorated. Decorated. Kalau kita lihat sebelumnya sama setelahnya itu kan pakai verb satu kan. And programmed. Tadi kan gitu ya. Oke, ada pertanyaan sampai sini. Kayaknya nggak ada yang kesalahan yang signifikan ya, yang banyak yang major nggak ada, hanya kesalahan di situ. Bahkan yang spellingnya ini juga benar. Spellingnya udah benar semuanya. Oh, Kaulia, Kaul, Redstone. Kurang R-nya ya, Kak ya. Oke, ada pertanyaan teman-teman? Silakan. Nah, sekarang kita latihan latihan spelling ya. Kita latihan spelling. Saya siapkan dulu. Oke, nanti akan ada city names ya teman-teman ya. City names yang disampaikan oleh Liz. Tugasnya teman-teman adalah mencatat nama city-nya apa, nama kotanya apa. Oke, 5 saja. 5 saja ya, nggak semuanya. Ini ada 15, tapi 5 saja. Siap ya? Nanti ditulis di kolom chat ya teman-teman ya. Oke, yang pertama. Number 1. Birmingham. Birmingham. Persiapan nomor 2. Number 2. Number 2. Carlisle. Carlisle. Persiapan number 3. Number 3. Chichester. Chichester. Oke, next number. Number 4. Leicester. Leicester. Number 5. Peterborough. Peterborough. Oke, sudah. Sampaikan. Oke. Oke. Nah, mungkin yang apa ya, sering saya latihan ini ya, teman-teman ya. Ini kan E. E. Ya. Ini I.
I, ini I. Ya, ini A. A, I, A. A. R ya. Kalau Amerikan dia ada R-nya, R gitu. Tapi kalau British sama Australian kan cenderung R-nya hilang ya. A, A. Kalau you tahu ya. Kemudian H, G. Ya, ini ya. G. Kalau ini J, jangan terbalik ya. Ini G, J. Ini H bacanya H itu ya. Ini U. Oke, clear ya teman-teman ya. eh Coba saya cek lagi jawabannya. Ada yang masih belum tepat. Lagi ya teman-teman ya. Satu kali lagi ya. Number 1. Birmingham. Birmingham. Begitu mendengarkan, langsung ditulis. Gitu ya. Kalau kita tunggu sampai selesai, khawatirnya lupa. Next. Number 2. Carlisle. Carlisle. SLE. Number 3. Chichester. Chichester. Number 4. Leicester. Leicester. Number 5. Peterborough. Peterborough. Sudah? Ada yang direvisi? Oke, Kak. Kak Sahal masih sama. Oke. Oke, Kak Aul. Peterborough. Peterborough. Oke. Kita cek ya. Ini jawabannya di sini. Wait. Oke, Kak Dewi. Kalisa. Oke. Oke. Great. Great. Ini ya jawabannya ya, teman-teman ya. Kita cek sambil saya putarkan ya. Saya putarkan sampai nomor 10 ya, teman-teman ya. Let's check. 1. Birmingham. Birmingham. Number 2. Carlisle. Carlisle. Number 3. Chichester. Chichester. Number 4. Leicester. Leicester. Number 5. Peterborough. Peterborough. Number 6. Truro. Truro. Number 7.
Wolverhampton. Wolverhampton. Number 8. Amersham. Amersham. Number 9. Framlingham. Framlingham. Number 10. Gillingham. Gillingham. HAM. Oke. Nah, kurang lebih seperti itu ya. Jadi tekniknya gini. Misalkan udah disebut ini ya, BIR, langsung tulis B, kita nulis B ya, BIR gitu. Jadi kalau misalkan refleksi ya teman-teman ya, atau langsung nyambung, oh A itu ini, R itu ini, B itu ini, langsung itu lebih cepat, lebih efektif nantinya. Oke, siap. Ada pertanyaan teman-teman terkait spelling? Mau tanya, Ya silakan Kak Dewi. eh tadi itu kan yang nomor 3 sebenarnya aku udah benar yang pertama. Terus karena diputar lagi, aku tuh tadi tapi pas pas terakhir kali diputar lagi sama Mister, aku juga cek lagi kan. Itu ternyata spellnya tuh sebenarnya yang nomor 2 sama yang 3. Harusnya nomor 2 tuh kan belakangnya I ya. Nah, tapi tadi native-nya kayak bilang E, makanya tadi tuh aku ganti E. Tapi ternyata kan I. Nah, itu beda ini gimana sih? Soalnya bilangnya E gitu. Terus aku kira kan A kan, tapi ternyata E gitu. Oke, kita cek ya perbedaannya. Nomor 2 antara E sama I, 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 I. Ya, jadi kadang mereka bacanya bukan it tapi it, is, is. Kalau E ada diftongnya ya, E gitu ya, E, A, B, C, A, B, C. Kalau apa ini I itu E, E, is. Ya, my name is, kayak gitu kak. Coba gini aja. Sekarang saya bukakan Cambridge saja ya, Cambridge Dictionary ya. Kita cek perbedaannya. eh ini I ya, I. Sorry, bukan I. I. E, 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 Oh, E, coba kalau nggak satu gitu ya, is ini ya. is, Nah, iya kayak is, I, is, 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 is. Ya, is, is. Tadi is. Nah, ini ya. is, Nah, is, seperti ini I-nya, is, is. is, I. Tapi kalau ini, ini ada ditonya ya, Kak. Ya. A, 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 Ya, A, gitu ya. Oke, clear ya Kak ya. Jadi yang A itu pakai diftong. Namanya diftong itu ada dua vowel yang yang barengan gitu. Australia, berarti itu diftong. Contoh diftong yang lain ya, AU ya, AU. Nah, untuk itu menyampaikannya itu uh, A, A. Tapi kalau I ya banyaknya is tadi ya, is atau it. It, it ya, is. Oh, itu kan muara iya. Wait. Ya, cara bacanya hampir sama dengan itu teman-teman ya. Ini kan ini saya cek kan. Coba lagi. Nah, oke.
E, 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 Nah, ini kalau kalau sendiri ya, kalau sendiri. Tapi kalau dibarengkan dengan huruf-huruf tadi, itu seolah-olah bacanya itu I, ya, I, I gitu ya. Oke, atau kita cek lagi aja ya, mungkin saya yang salah ya. Kita cek lagi teman-teman. Dan ini apa ini native ya teman-teman ya. Cara bacanya memang seperti itu. Kita lihat perbedaannya di Birmingham saja ya. Birmingham. AM. Number 2. Carlisle. Carlisle. I. Nah, Number nggak 3. diftong kan teman-teman ya. E sama I. I. Ya, E sama I. Lagi ya. Oh, ini ada Chichester. Oke. Carlisle. Number 3. Chichester. Chichester. Iya. Oke. Kadang bacanya I bulat ya. Kadang itu I. Ada apa ini ke E-nya sedikit gitu ya. Gimana? Clear ya teman-teman ya. Jadi semoga nanti di tes ya bener-bener bilangnya bulat I gitu aja ya. Oke. Sekarang kita ke bagian sini ya. Tentang already mentioned uh, words. Already mentioned words. In IELTS listening, it is so common to hear the speaker changing their statement. Seperti tadi yang mandi ke Wednesday. Tapi tentu ada alasannya kenapa kok changing statementnya. Awalnya Monday, terus ke Wednesdays tadi ya, Mondays, Wednesdays, itu ada alasannya, gitu ya. Jadi teman-teman, ketika uh, terlihat ada jawaban pertama, itu tetap harus fokus. Kalau kurang fokus, maka di apa ini di part berikutnya atau di jawaban yang lainnya ya, mungkin ada pengecohnya. Itu malah yang kedua nggak kedengeran. Jadi tetap tetap fokus gitu. Kemudian, sometimes you may find that all the options or keywords you catch mentioned by the speaker. Nah, ini juga apa ini kata kunci yang kita dengarkan kemungkinan juga disebutin semuanya, oke? Atau kemungkinan kemungkinan yang lain itu disebutin ada lebih dari satu, tapi tetap kita kalau fokus pasti dapat poinnya apa yang disampaikan. Next, you cannot rely on the last words or numbers you hear only, but you have to comprehend and understand what the speakers tell you about. Nah, ini penting juga. Jangan cuma di akhir kata maksudnya gitu ya, atau numbers you hear only ya. Kemudian perlu dipahami juga kata-kata yang ada di sebelahnya ya, atau sebelumnya atau setelahnya. Nah, itu akan menjadi satu kesatuan untuk memahamkan kita dan kita bisa memilih jawaban yang tepat. If you lose one number in section, never panic as you still have 39 items to answer correctly. Nah, itu. Jadi kalau misalkan satu satu number saja apa ini terlewat, please don't be panic ya, dan juga harus santai dan segera pindah persiapan nomor berikutnya biar nggak salah semuanya malah ya, atau banyak yang salah lah dampaknya dari satu kita terlalu overthinking dengan satu itu maka akan berdampak pada beberapa nomor setelahnya. Kemudian solutions to this. Apart from daily practice, you can improve your listening skills from listening to rap music, daily talk, news report, and podcast. Nah ini, oke. Daily talks kan sudah saya sampaikan di apa ini di self study material ya teman-teman ya untuk listening. Oke, I think it's almost the same. Nah sekarang kita ke sini. Nah, di sini soal ini one word only ya, one word only berarti word saja, nggak ada number, nggak ada number gitu.
Mister, apakah mesti kalau misalkan ada pertanyaan gini ya, apakah misalkan soalnya uh, one apa ini no more than two words and or a number gitu, apakah pasti ada number, apakah pasti ada kombinasi? Jawabannya tidak. Itu hanya apa ya, semacam prediksi saja gitu ya. Kalau misalkan ada ya dipakai, kalau nggak ada ya ya udah nggak usah gitu ya, nggak usah digunakan gitu. Nah kebetulan di part satu yang ini one word only ya teman-teman ya, jadi hanya satu kata saja. Oke, nah sekarang saya nggak membantu untuk highlight keywordsnya, tetap saya putarkan preparation time-nya teman-teman ya, dan coba dikerjakan, kemudian tulis jawabannya di kolom chat. Oke, jadi benar-benar manfaatkan preparation time untuk melihat formnya sebelum audionya diputar. Oke, ada pertanyaan teman-teman silakan. Belum ada ya? Oke, kita kerjakan yang ini ya. Nanti sampaikan jawabannya di kolom chat lagi ya, teman-teman. Let's start. Test 2. This is the IELTS listening once only. Now turn to part 1. Part 1. You will hear a woman calling a tourist information office to ask about a festival. First, you have some time to look at questions 1 to 4. Now listen carefully and answer questions 1 to 4. Good morning. You're through to the Tourist Information Office. Tim speaking. How can I help you? Oh, hello. Could you give me some information about next month's festival, please? My family and I will be staying in the town that week. Of course. Well, it starts with a concert on the afternoon of the 17th. Oh, I heard about that. The orchestra and singers come from the USA, don't they? They're from Canada. They're very popular over there. They're going to perform a number of well-known pieces that will appeal to children as well as adults. That sounds good. My whole family are interested in music. The next day, the 18th, there's a performance by a ballet company called Eustatis. Sorry? The name is spelt Eustatis. They appeared in last year's festival and went down very well. Again, their programme is designed for all ages. Good. I expect we'll go to that. I hope there's going to be a play during the festival. A comedy, ideally. You're in luck. On the 19th and 20th, a local amateur group are performing one written by a member of the group. It's called Jemima. That'll be on in the town hall. They've already performed it 2 or 3 times. I haven't seen it myself, but the review in the local paper was very good. And is it suitable for children? Yes. In fact, it's aimed more at children than at adults. So both performances are in the afternoon. And what about dance? Will there be any performances? Yes, also on the 20th, but in the evening. A professional company is putting on a show of modern pieces with electronic music by young composers. Uh-huh. The show is about how people communicate, or fail to communicate with each other, so it's got the rather strange name, Chat. I suppose that's because that's something we do both face-to-face and online. That's right. Before you hear the rest of the conversation, you have some time to look at questions 5 to 10.
Now listen and answer questions 5 to 10. Now, there are also some workshops and other activities. They'll all take place at least once every day, so everyone who wants to take part will have a chance. Good. We're particularly interested in cookery. You don't happen to have a cookery workshop, do you? We certainly do. It's going to focus on how to make food part of a healthy lifestyle. And it'll show that even sweet things like cakes can contain much less sugar than they usually do. That might be worth going to. We're trying to encourage our children to cook. Another workshop is just for children, and that's on creating posters to reflect the history of the town. The aim is to make children aware of how both the town and people's lives have changed over the centuries. The results will be exhibited in the community centre. Then, the other workshop is in toy making, and that's for adults only. Oh, why's that? Because it involves carpentry. Participants will be making toys out of wood, so there'll be a lot of sharp chisels and other tools around. It makes sense to keep children away from it. Exactly. Now, let me tell you about some of the outdoor activities. There'll be supervised wild swimming. Wild swimming? What's that? It just means swimming in natural waters, rather than a swimming pool. Oh, okay. In a lake, for instance. Yes, there's a beautiful one just outside the town, and that'll be the venue for the swimming. There'll be lifeguards on duty, so it's suitable for all ages. And finally, there'll be a walk in some nearby woods every day. The leader is an expert on insects. He'll show some that live in the woods and how important they are for the environment. So there are going to be all sorts of different things to do during the festival. There certainly are. If you'd like to read about how the preparations for the festival are going, the festival organizer is keeping a blog. Just search online for the festival website, and you'll find it. Well, thank you very much for all the information. You're welcome. Goodbye. Goodbye. That is the end of part 1. You now Okay, finish. Silakan tulis jawaban di kolom chat ya. Karidia. Karidia nomor 1 yang spelling nggak ada problem ya antara I sama E. Karidia. Lu. Ya, Sir. Sorry. Kenapa, Sir? Nggak ada problem ya. Apa nih antara I sama E tadi? Yang yang mana, Sir? Yang Yang nomor 1 oh, kan jadi itu spelling. benar atau gimana? Maksudnya perbedaan antara E sama I bedanya jelasan ya. Oh iya. Kalau itu jelas, Sir. Jelas ya, oke. Iya. Kak Dewi gimana Kak Dewi? Nomor 1 jelas Kak Dewi perbedaan spellingnya? Jelas, jelas, Jelas ya, jelas, oke. jelas. Nah, semoga gitu ya nanti ketika tes benar-benar beda ya antara apa ini pengucapan I sama E ya Kak. Oke. Nah, eh ini kendalanya sih ya, saya amati detailnya ya teman-teman ya. Detailnya, kemudian ada yang tertinggal, sempat tertinggal itu. Kemudian Kak Sahal, ini one word only ya Kak Sahal ya. Berarti less sugar itu
tidak diperkenankan nih kayak harus satu kata saja. Jadi benar-benar satu kata ya. Iya, oke, Mister. Oke. Nah, kemudian gini, ini juga berdasarkan jawaban yang ada ya dan kesalahannya. Teman-teman, semuanya itu diparaphrase ya. Walaupun diparaphrase, jawaban itu disampaikan secara jelas. Nah, di antara kata-kata yang disampaikan jelas, yang paling jelas itu biasanya jawabannya. Oke, misalkan nomor nomor 2 gitu ya. Kemudian nomor 4, kemudian nomor 3 itu tadi disampaikan jelas. Oke, dan semuanya menggunakan paraphrase ya teman-teman. Kalau nggak gitu ya sinonimnya. Kemudian nomor 10 ya, hati-hati dengan nomor 10. Itu ada kata kunci for more information. C. The festival organizes apa? For more information. Tentang informasi. Information. Oke. Lumayan sih ada improvement ya kalau saya mati dari yang pertama tadi dengan yang kedua ini sudah ada improvement. Teman-teman, saya kasih kesempatan lagi aja ya mendengarkannya, tapi nggak pakai preparation time langsung dan kemudian langsung ditambahkan jika ada jawaban yang kurang lengkap atau mungkin ada diganti ya. Oke, satu kali lagi ya. Harapan saya sih bisa benar semua ini karena ini lebih mudah dari yang sebelumnya ya. Oh ya, satu lagi. Kalau ada tabel kayak gini ya, teman-teman ya, itu arahnya atau pembahasannya itu satu persatu ya. Satu persatu. Misalkan tanggal 17 ini date-nya 17 ya. Berarti pembahasannya ini dulu sampai habis. Entah dimulai dari date-nya dulu, atau dari detailsnya dulu, atau dari type of event gitu. Kemudian lanjut ke date berikutnya. Date berikutnya sampai yang terakhir gitu. Jadi urut ya, posisi penjelasannya itu urut setiap date. Entah dari detailsnya dulu kah, atau type of eventnya, atau bahkan date-nya duluan. Kayak gitu ya. Itu karakteristik soal table ya, table completion. Lessons 1 to 4. Good morning. You're through to the Tourist Information Office. Tim speaking. How can I help you? Oh, hello. Could you give me some information about next month's festival, please? My family and I will be staying in the town that week. Of course. Well, it starts with a concert on the afternoon of the 17th. Oh, I heard about that. The orchestra and singers come from the USA, don't they? They're from Canada. They're very popular over there. They're going to perform a number of well-known pieces that will appeal to children as well as adults. That sounds good. My whole family are interested in music. The next day, the 18th, there's a performance by a ballet company called Eustatis. Sorry? The name is spelt Eustatis. They appeared in last year's festival and went down very well. Again, their programme is designed for all ages. Good. I expect we'll go to that. I hope there's going to be a play during the festival. A comedy, ideally. You're in luck. On the 19th and 20th, a local amateur group are performing one written by a member of the group. It's called Jemima. That'll be on in the town hall. They've already performed it 2 or 3 times. I haven't seen it myself, but the review in the local paper was very good. And is it suitable for children? Yes. In fact, it's aimed more at children than at adults. So both performances are in the afternoon. And what about dance? Will there be any performances? Yes, also on the 20th, but in the evening. A professional company is putting on a show of modern pieces with electronic music by young composers. Uh-huh. The show is about how people communicate, or fail to communicate with each other,
So it's got the rather strange name, chat. I suppose that's because that's something we do both face to face and online. That's right. Before you hear the rest of the conversation, you have some time to look at questions 5 to 10. Answer questions 5 to 10. Now, there are also some workshops and other activities. They'll all take place at least once every day, so everyone who wants to take part will have a chance. Good. We're particularly interested in cookery. You don't happen to have a cookery workshop, do you? We certainly do. It's going to focus on how to make food part of a healthy lifestyle. And it'll show that even sweet things like cakes can contain much less sugar than they usually do. That might be worth going to. We're trying to encourage our children to cook. Another workshop is just for children, and that's on creating posters to reflect the history of the town. The aim is to make children aware of how both the town and people's lives have changed over the centuries. The results will be exhibited in the community centre. Then, the other workshop is in toy making, and that's for adults only. Oh, why's that? Because it involves carpentry. Participants will be making toys out of wood, so there'll be a lot of sharp chisels and other tools around. It makes sense to keep children away from it. Exactly. Now, let me tell you about some of the outdoor activities. There'll be supervised wild swimming. Wild swimming? What's that? It just means swimming in natural waters, rather than a swimming pool. Oh, okay. In a lake, for instance. Yes, there's a beautiful one just outside the town, and that'll be the venue for the swimming. There'll be lifeguards on duty, so it's suitable for all ages. And finally, there'll be a walk in some nearby woods every day. The leader is an expert on insects. He'll show some that live in the woods and how important they are for the environment. So there are going to be all sorts of different things to do during the festival. There certainly are. If you'd like to read about how the preparations for the festival are going, the festival organizer is keeping a blog. Just search online for the festival website, and you'll find it. Well, thank you very much for all the information. You're welcome. Goodbye. Goodbye. That is the end of part 1. You now have 1 minute to check your answers to part 1. Oke. Perfect. Kehadiran. Kehadiran gimana tadi? Clear ya, Kak? Semua apa yang disampaikan ya? Aman. Aman ya. Kaul, chatnya itu pakai T ya, Kak? CHAT. Seperti chat biasa ya, chat. Oke. Teman-teman, kira-kira kendalanya apa nih ya? Kendala terbesarnya apa nih? Oke. Kalau nggak spelling nggak, Kak Aul tipsnya gini. Kalau bukan spelling, berarti word yang beneran. Ya, wordnya beneran. Kalau chat itu pakai huruf apa, ya, gitu ya. Tapi kalau spelling itu beda ya. Nah, kenapa kok adanya spelling? Karena mungkin tulisannya ya, wordnya itu yang tidak umum ya, yang khusus.
itu spelling. Tapi kalau misalkan itu bukan spelling, chat biasa, ya chat pakai T, itu ya kayak strateginya seperti itu. Selagi bukan spelling, itu samakan pada umumnya. Misalkan nih, teman-teman mendengarkan kata current ya, current. Nah, current itu kan di laut bisa artinya gelombang. Di bidang listrikan tuh arus. Gitu. Jadi kalau misalkan apa ya, kemudian kalau waktu current tuh sekarang ya, now ya current current situation saat ini gitu. Kalau misalkan current kita dengarkan, ya udah berarti jawabannya itu current itu gitu kan. Tinggal dilihat konteksnya tadi konteksnya apa gitu. Apa yang disampaikan, konteksnya apa? Oh konteksnya ini ya masuk nih ya. Karena current itu digunakan dalam beberapa hal gitu. Karena suatu kata dalam bahasa Inggris itu kan bisa eh, punya beberapa arti ya dan beberapa fungsi gitu. Oke, teman-teman, ada kendala lain nggak? Kira-kira sudah oke kok ini ya? Nggak ada pertanyaan? Aman ya? Oke, jadi tinggal dilanjutkan saja lagi pembiasaan ya, mendengarkannya. Kemudian gini, ketika mendengarkan video di TikTok yang saya rekomendasikan, eh, coba tanpa subtitle dulu, dipahami gitu ya. Nah, baru yang kedua kali atau yang ketiga kalinya munculkan subtitlenya. Nah, itu nanti bisa membantu teman-teman untuk mendengarkan lebih komprehensif lagi gitu. Dan itu butuh latihan setiap hari ya teman-teman ya, biar terlihat progresnya. Oke, jangan lupa juga apa ini kosakatanya ya, academic word listnya ditambah karena di pertemuan yang ke berapa itu ya, ke-8 ya, kita sudah mulai writing. Dan writing itu perlu banget kosakata, perlu banget banyak kosakata. Oke. Nah, oke Mister, demikian. Ya sorry. silakan Kak Sahal. Ini jawabannya bener, yang bener yang mana? Belum bahas ya? Tampilkan ya. Tadi sekarang tadi saya lihat Iya. ada eh, dua yang jawabannya sudah benar. Oke, oke, oke. Terima kasih Kak udah diingatkan. Nah, ini ya. Eustatis, kemudian review ya, dan chat healthy posters, posters tadi ada S-nya, wood, lake, insects ada S-nya, dan terakhir blog gitu ya. Karena kalau website tadi kan memang dua ya seperti itu, blog sama website. Blog itu kan ada di dalam website ya, dan isinya itu tentang informasi-informasi yang ada. Kalau website itu secara general, oh ini ada websitenya. Nah, di website itu ada eh, blognya gitu. Dan detail informasi itu disampaikanlah di dalam blog tersebut. Itu ya Kak. Statis, review, dan chat healthy, posters, wood, lake, insects, and blog. Oh ya, Mister mau tanya. Silakan Kak. Biasanya kalau listening itu, kalau di realitasnya itu, dia diputerinnya tuh sekali atau kayak ada 2 kali kesempatan gitu. Hanya satu kali, Kak. Hanya satu kali. Oh, Jadi sebenarnya kan kalau kita perhatikan soalnya itu kayak ini ya, reading yang completion ya, Kak. Cuman bedanya kalau reading itu kita bisa membacanya berkali-kali ya. Tapi tentu kalau baca berkali-kali pun juga memakan waktu nantinya. Nah, kalau listening itu hanya satu kali diputarnya. Kayak gitu, Kak. Jadi benar-benar harus fokus. Latihan fokusnya itu yang penting, Kak. 1 bulan ini mungkin gini cara latihan bagusnya ya. Kalau teman-teman perhatikan video yang saya bagikan itu kan durasinya nggak sampai 30 menit kan ya. Kalau nggak, if I'm not mistaken, itu nggak akan lebih dari 15 menit. Nah, coba fokus 15 menit gitu ya. Fokus 15 menit mendengarkan tanpa gangguan dan fokus mendengarkan bahasa Inggris. Dan sambil juga mengetahui apa yang disampaikan kayak gitu. Nanti kalau misalkan masih belum paham juga, munculkan subtitlenya. Cuman teman-teman ya, fokusnya sebenarnya di awal itu adalah ketahanan. Ketahanan kita fokus membaca ya, atau juga fokus dalam mendengarkan. Itu yang perlu dibangun mulai dari sekarang, endurance-nya.
biar nanti sekali putar itu kita sudah benar-benar fokus dan juga benar-benar tahu apa yang disampaikan, poin-poinnya apa, kayak gitu. Oke, jadi diputarnya hanya satu kali saja, Kak. Itu ya, kayak. Ada lagi pertanyaan, teman-teman? Ter Silakan. izin Ya. nanya yang untuk nomor 10. Tadi kan aku awalnya jawab tuh website kan. Terus pas highlight yang for more information, oh berarti ini jawabannya beda. Jadi aku ganti jadi blog. Nah, kan itu menurut aku aja sih, Sir. Blog sama website kan hampir-hampir sama aja nih for more information. Nah, itu kayak gimana ya cara bedainnya, Sir? Itu sih. Kata kunci, Kak. Kata kuncinya kan ini, FOMO information. FOMO information. Jadi FOMO information itu detailnya, detail informasinya. Kalau detailnya itu kan berarti di apa yang di blog. Karena gini, Kak, website ya, website itu eh generalnya www itu kan website. Nah, nanti informasi yang disampaikan itu kan diletakkan di blognya. Oke, kita misalkan klik ya, ada hyperlink di situ kita buatkan nih ya. Kita buatkan home atau kita buatkan misalkan ada menu apa ini history dan lain-lain gitu ya. Nah, kita klik itu masuk blog gitu, Kak. Jadi, kalau website itu adalah payung besarnya dan blog itu yang kecilnya gitu ya. Nah, di sini ada ada kata kuncinya yaitu FOMO information. Nanti bisa dicek kok perbedaan website sama apa ini website sama blog ya. Kita cek nih ya, perbedaan antara website sama blog nih. Website versus blog. Ah ini ya, website and blog are different in several ways, including their purpose. Gitu Kak. Jadi eh apa ini tergantung purpose-nya gitu kan. And content and how often they are updated. Kayak gitu ya Kak ya. Nah ini. Ini berarti balik lagi ke pemahaman logika sendiri Ya, juga gitu ya, ini ya. Sir. A blog is platform for writers to share opinions and perspective on the topics. Itu. Oke, atau kita coba dengarkan lagi ya. Kita dengarkan lagi. Yang bagian terakhir ya. Perbedaannya di bagian mananya ya kayak. Kita cek lagi. Seharusnya sih tanpa apa ya, tanpa kita melihat detail teorinya ya, bedanya blog sama website apa, mestinya sih udah paham dari konteks pembicaraan. Oke, kita cek ya. Test involves carpentry, Sense to keep children away from it. wild swimming. Swimming. There'll be lifeguards on insects. He'll show some that live in the woods and how important they are for the environment. So there are going to be all sorts of different things to do during the festival. There certainly are. If you'd like to read about how the preparations for the festival are going, the festival organizer is keeping a blog. Just search online for the festival website. Clear ya, Kak ya? Oh iya, Sir. Benar. Clear, clear. Betul ya. Iya, iya. Oke. Ya, karena gini, eh, apa ini sebenarnya untuk semua soal ya Kak ya, baik itu reading, baik itu listening, itu topik itu kayak apa ya? Kayak sebuah hiasan saja. Tapi kontennya itu sudah bisa menggambarkan dan kita nggak perlu sampai melihat apa ini ya subjek spesifiknya oh perbedaan blog sama ini apa dan nanti diaplikasikan juga di semua topik ya Kak. Jadi pasti ada clue-clue yang disampaikan di situ sehingga kita tidak perlu belajar secara detail tentang keilmuan itu untuk menjawabnya Kak. Gitu ya. Iya. Oke, Oke, Sir. sip. Thank you, thank you. Paham, paham, paham. Ya, sip, sip. Nggak apa-apa. Apa ini, semakin kita sharing gitu ya, ada case gitu, apa yang saya tahu saya bagikan. Kemudian ketika teman-teman menemukan problem yang sama, itu sudah bisa mengatasinya gitu ya. Oke, jadi sekecil apapun yang belum dipahami, silakan ditanyakan ya teman-teman ya. Oke, selagi saya nggak ada kegiatan nggak apa-apa waktunya molor aman sih ya seharusnya.
Oke, terima kasih ya Kak. Terima kasih teman-teman atas partisipasi aktifnya ya. Senang kalau kelasnya aktif seperti ini. Jadi yang dibagikan apa ini banyak ya. Oke, terima kasih teman-teman. Sampai jumpa besok ya. Kita besok materinya IELTS listening part 2 and also part 3. Oke, terima kasih. Saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you, sir. Sama-sama Thank Kak. you.